Нохчийчуьрчу бахархоша дакъа а лоцуш дов иккхина Башкирехь, Темясово эвлахь кӀиран буса. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллан меттигерчу урхаллан векалша дийцарехь, хилларг ду могӀарера дара-дацар. Цуьнан бахьана дуьйцуш дац. Цхьаболчу Оьрсийчуьра зорбанан гӀирсаша дийцарехь, дов далар бехк нохчий бу. Болчу хаамца, Темясово эвларчу бахархоша багийна цу эвлахь болх беш болчу нохчийн бахам, хӀусам, машен, кхидерг. ТӀелатар динчарна юкъахь цхьа стаг чов хилла ву. Цунна урс тоьхна. Хиллачун терго ян вахана Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан Башкирехь векал волу Мусаев Сайдахьмад. ХӀинцале кхеташ ду, хиллачух къаьмнашна юкъахь цабезам хилар дов дан гӀерта оьшуш ца хилар, аьлла цо «Медиа Корсеть» агенталлина ша еллачу интервьюхь. Мехкадаьттан маьӀданаш тӀехь долу латтанаш Нохчийчоьнна дӀаделла бохург харц ду аьлла дӀахьедар дина ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо Евкуров Юнус-Бека. Цо чӀагӀдарехь, даьттах эвлан дакъа Нохчийчоьнна дӀалуш тидаме эцнера ГӀалгӀайчоьнна оьшург. ГӀалгӀайчоьнан куьйгалхочо дийцарехь, оцу меттехь ду мехкадаьтта доккхучуьра сацийна 19 рагӀу сехаза алсам хиларна пайда эца мегар доцу. Царах 16 ГӀалгӀайчоьнан территори тӀехь дисина хилар билгалдаьккхина Евкуровс. Кегийрхой гуьйран арме бигар доладелла Оьрсийчохь. Президентан Путин Владимиран омарца а догӀуш, Оьрсийчоьнан эскарехь гӀуллакх дан тӀекхойкхур ву 112 000–6000 махкахо. Цхьаболчу хаамашца, арме ваха хан йолуш карарчу хенахь 16 сов эзар жима стаг ву Нохчийчохь. 100 царах арме вигира 500 герга стаг. Шемахь тӀеман операци дӀахьош Оьрсийчоьно кху тӀаьхьарчу кхаа шарахь вийна 18 000 сов стаг. Царна юкъахь 8000 герга маьрша вахархо ву, шайна юкъахь зударий а, бераш а долуш. Цунах лаьцна хаам бина Британехь гуп тоьхначу адамийн бакъонаш талхорна тидам бечу Шеман центро. Шайн дӀахаийтар арахецна бакъонашларъярхоша, Оьрсийчоь Шемарчу конфликтана юкъаваьртина кхо шо кхачарца доьзна.